Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika aherutse kuvuga ko umuti ukoreshwa mu kuvura malaria wemejwe muri Amerika nk'uvura ubwoko bushya bwa coronavirus. Mu miti ivura malaria, chloroquine ni umwe mu miti imaze igihe kinini ikoreshwa kandi uzwi cyane ku isi mu miti ivura malaria. Mbere y'uko usiganwa n'igihe ujya gushaka uwo muti, reka tubanze twibaza ikintu kimwe cyangwa bibiri. Perezida Trump yabavugisha ukuri? Ni iki kizwi ku bushobozi bw'uwo muti ku buryo wakwemezwa nk'umuti wo guhangana na coronavirus? Nitwa Cyprien Ngendahimana, nguhaye ikaze mu cyegeranyo cy'uyu munsi. Nyuma y'uko amakuru atangiye gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga y'uko umuti wa chloroquine waba wemejwe muri Amerika nk'umuti uvura coronavirus, ishami rya BBC rya Reality Check ryasuzumye ukuri kw'ayo makuru. Ibinini bya chloroquine bimaze imyaka ibarirwa muri za mirongo bikoreshwa hirya no hino ku isi. Kugeza ubu ariko ntabwo ibyo binini bigikoreshwa mu bice byinshi byo ku mugabane wa Afurika kubera ko imibu itera malaria yagiye yongera ubukana ku buryo ibyo binini bitagihangara malaria ngo biyivure henshi ku mugabane wa Afurika. Ibihugu bimwe na bimwe byashyizeho amategeko yo kugabanya ikoreshwa ry'uwo muti, ariko wakomeje gukoreshwa cyane mu bihugu bifite urwego rw'abikorera ku giti cyabo mu by'imiti, ku buryo hari naho kigurishwa cyane ku isoko ry'imiti nubwo hari n'ahandi waciwe burundu. Ibyo bigaragara cyane nko muri Nigeria, ahavuzwe amakuru y'uko ibyo binini bya chloroquine biri kugurwa cyane muri za farumasi, ababishaka ku mpamvu zo kwivura malaria bamwe bakaba batakibona ku buryo buhagije. Ku ruhande rumwe, bitewe n'amakuru yatangajwe na Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ikiriho nuko kugeza ubu chloroquine itemejwe nk'umuti wa coronavirus. Mu kiganiro agirana n'abanyamakuru buri munsi, Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika aherutse kuvuga ko chloroquine yemejwe nk'umuti uvura icyorezo cya coronavirus, avuga ko wemejwe n'urwego rugenzura ubuziranenge bw'ibiribwa n'imiti muri Amerika, US Food and Drugs Administration FDA. Muri icyo kiganiro yavugaga ko bagiye gukora ibishoboka byose uwo muti ukaboneka ku bwinshi kandi ukagera kuri benshi, ndetse n'urwo rwego rugenzura ubuziranenge bw'ibiribwa n'imiti muri Amerika rukavuga ko rubishoboye cyane kwibona no kwiyegereza abantu bose bayishaka. Perezida Trump yavugaga ko bamaze kwemeza neza chloroquine nk'umuti wavura coronavirus. Kugira ngo bisobanuke neza, chloroquine yemejwe nk'umuti uvura malaria ndetse n'indwara yo kubabara mu ngingo izwi nka arthritis. Gusa ariko ikigo FDA cy'Amerika cyasobanuye neza ko atari uko bimeze mu kuvura abarwaye indwara ya COVID-19 yo mu myanya y'ubuhumekero iterwa n'ubwoko bushya bwa coronavirus. Mu butumwa cyasohoye, icyo kigo kigaragaza mu buryo bweruye kandi busobanutse neza ko nta miti cyemeje ivura cyangwa irinda kwandura COVID-19. Bivuze ko ibyo Perezida Trump yavuze nta kuri kurimo kandi bikomeje kuyobya abaturage. Gusa ariko nanone ikigo FDA cy'Amerika kivuga ko ubushakashatsi butandukanye buri gukorwa ngo harebwe niba chloroquine ishobora gutanga umusaruro mu kuvura COVID-19. Icyo kigo kinavuga ko cyategetswe na Perezida Donald Trump gushyiraho ikigo kinini cyo kugerageza uwo muti ku barwayi ngo hagenzurwe ubushobozi bwawo. Mu gihe ibyo bikomeje, hari abantu bakomeje kwihata imiti ya chloroquine ku bwinshi bakeka ko ivura ikanabakingira COVID-19. Kuva Perezida Trump atangaje amakuru atari yo yuko chloroquine yemejwe muri Amerika nk'umuti wa coronavirus, hari abantu batangiye kwishakira hasi no hejuru, ndetse hakaba n'abatarakurikiye neza bafashe icyitwa izina chloroquine cyose batangira kugikoreshwa nk'umuti wo kwivura no kwikingira coronavirus. Mu ntara ya Arizona muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hari umugabo wamaze gupfa n'ubuzima bw'umugore we bukaba buri mu kaga bazi imiti ya chloroquine phosphate bafashe bibwira ko bari kwikingira COVID-19 kubera ayo makuru yari yatanzwe na Perezida Donald Trump. Iyo chloroquine phosphate ubusanzwe yifashishwa mu kuvura amavirus afata amafi, ariko bo bakaba barayifashe barayinywa. Uwo mukecuru w'imyaka 61 yabwiye NBC News ko we n'umugabo we wamaze gupfa ku myaka 68 y'amavuko bari bamize neza nta kibazo na kimwe cy'ubuzima bafite, ariko bakagira ubwoba bw'uko bakwandura coronavirus. Uyu mukecuru avuga ko acyumva ko ijambo chloroquine ari umuti uvura coronavirus, nta gutekereza kundi yahise yibuka ko ari umuti ufite iryo zina yigeze gukoresha avura amafi ye. We n'umugabo we ngo buri wese yafashe akayiko kamwe k'uwo muti akavanga na soda. Mu minota 20 gusa uwo mugore yari atangiye kuruka, umugabo we atakibasha guhumeka kugeza ubwo yapfuye bamugejeje mu bitaro. Uyu mukecuru n'umusaza we wamaze gupfa sibo bonyine bamaze kwiroga bakoresheje chloroquine bibwira ko bari kwikingira coronavirus. Nyuma y'umunsi umwe Perezida Trump atangaje iby'uyu muti wa chloroquine mu kuvura coronavirus,
Muri Nigeria havuzwe abantu benshi bafashe imiti y'umurengera ya chloroquine bibwira ko bari kwivura batazi ko ari uburozi bari gushyira mu mibiri yabo. Mu gihe Perezida Trump yatangazaga iby'uko chloroquine yemejwe nk'umuti wavura coronavirus muri Amerika, umuyobozi w'ikigo US Food and Drugs Administration FDA yitwa Dr. Stephen Hahn yavuze yeruye ko hashobora kuboneka umuti wenda wavura coronavirus, ariko nanone ugasanga utari ku gipimo cyifuzwa ku buryo umurwayi awufashe wamubera uburozi kurusha uko wamubera umuti. Ikibabaje ariko ni uko ubutumwa bw'uyu mudokiteri bwapfukiranywe n'ubwa Perezida Trump wasaga nk'ushishikariza abantu gutangira gufata chloroquine mu kwivura no kwirinda coronavirus. Kugeza ubu Perezida Trump arasa n'uri guterwa imijugujugu n'abanyamerika kubera ayo makuru yo kubayobya yatanze, amakuru yatumye bamwe banabura ubuzima. Ikiri ukuri ni uko umuti wa chloroquine watangiye gukorwaho igerageza mu kuvura COVID-19, ariko ikigo cya FDA muri Amerika gishinzwe kugenzura imiti n'ibiribwa ntigishobora guhita cyemeza chloroquine nk'umuti uhangara coronavirus hataraboneka gihamya yizewe ko ushobora kuvura kandi ntugire izindi ngaruka ku wawukoresheje. Uwo muti uracyari mu igerageza kugeza ubu dukora iki cyegeranyo. Umwanditsi wa Forbes witwa Mary Beth Pfeiffer aherutse kwandika ko ikinyabutabire cya hydroxychloroquine kiboneka muri uwo muti cyagaragaye nk'igifasha abarwaye COVID-19, ariko abaganga barakigengesera kuko ibimenyetso by'uko uwo muti wafasha umurwayi koko bikiri bike cyane hafi ya ntabyo, hagendewe ku bushakashatsi buto n'igerageza byakorewe mu Bufaransa. Mu ngaruka zishobora guterwa n'uyu muti nk'uko abahanga mu by'ubuvuzi babivuga, harimo ikibazo cyo kutabona neza ndetse n'umutima ukaba watera mu buryo budasanzwe bushobora gutuma umutima uhagarara. Abaganga benshi n'abakora imiti kuri ubu baraburira abantu batekereza ko chloroquine yabavura cyangwa ikabakingira coronavirus, by'umwihariko abawukoresha bari no gufata umuti wa azithromycin, kuko uruvangitirane rw'iyo miti yombi rushobora gutera umuntu urupfu rw'amarabira nubwo bidakunze kubaho. Ubushakashatsi ku muti wa coronavirus buhagaze gute ku isi? Ntibitangaje ko chloroquine iri mu miti ikomeje gushakishirizwamo mu gufasha abarwayi ba coronavirus. Irazwi cyane, irahendutse kandi biroroshye kuyikora. Mu kuvura abarwayi ba malaria, uwo muti ukoreshwa mu kugabanya umuriro no kubabuka k'umubiri kubera uburwayi, ibyo bita inflammation mu Gifaransa. Umunyamakuru wa BBC James Gallagher ukurikiranira hafi inkuru z'ubuzima avuga ko chloroquine isa nk'aho ihagarika coronavirus nk'uko bigaragazwa n'ubushakashatsi bwo muri laboratoire. Hari ibimenyetso by'ibivugwa n'abaganga bavuga ko yagaragaye nk'ifasha, ariko kandi ikintu cy'ingenzi wamenya nuko nta kuyigerageza ku barwayi ba coronavirus kwari kwarangira, mu gihe iryo gerageza ari ingenzi mu kugaragaza uko uwo muti witwara ku barwayi nyabarwayi atarabo muri laboratoire. Kabone nubwo hari amagerageza nk'ayo ari gukorwa kuri ubu mu Bushinwa, muri Amerika, mu Bwongereza no muri Espagne. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS rivuga ko kugeza ubu nta kimenyetso ntakuka gihari kigaragaza umusaruro wa chloroquine ku barwayi ba coronavirus, ariko ko ari umwe mu miti iri gukorwaho igerageza kuri ubu. Professor Trudy Lang ukuriye ikigo cy'ubushakashatsi mu buzima ku isi cyitwa The Global Health Network cyo muri kaminuza ya Oxford mu Bwongereza avuga ko mu rwego rwo kumenya imiti yashobora kuvura iyi virus hagikenewe ko ikorerwa amasuzuma ku barwayi mu rwego rwo kubona gihamya yuzuye yatuma abantu bamenya niba iyo miti ikora cyangwa idakora. Kuri internet abantu bakomeje kwiyongera bashaka kumenya byinshi kuri uwo muti. Amashakiro yo kuri internet yiyongereyeho abashaka ijambo chloroquine ku kigero cyo hejuru cyane mu cyumweru gishize, nk'uko bigaragazwa n'imibare y'uburyo bwa Google Trends bugaragaza ibiri gushakishwa cyane hifashishijwe Google. Nitwa Cyprien Ngendahimana, ndagushimira wowe wakurikiye icyegeranyo, ndakwifuriza kugira amagara mazima no gukaza ingamba zo kwirinda coronavirus. Shalom.